Lero pa Nyasa In Voice terms Box, of a Bon Kalindo, masalaries, president wa Malawi amene First, the wawa people aboma first, awa ndi amene aka the DC, akukhomerera akunena Amalawi. kuti So kuno ku Malawi tikukhala mu tikukhala dziko mu dziko limene limene anzathu aboma aboma alibe sakutengapo nafe china ntchito, amationa anthu chilichonse, aboma ofunikira alibe nafe ikakhala ntchito. nthawi ya Ngati mavoti. Nkhani anthu imene yavutatu andale lero kwamakamaka amakhala nafe ndi anzathu ntchito, amene amagwira ntchito amakhala nafe zosiyanasiyana, kuti ntchito masalari nthawi awo anthu ya amenewa kampeni ndi masalari kufuna omvetsa chisoni. mavoti. Koma moti aphungu Koma athu a nyumba ya chilungamo malamulo chake nchonena apita kuti dzikakonza malamulo onse okomera amene ife akugwira Amalawi ntchito ndi kuma pamene amagundika hardware, kutenga nkhani zopanda pake, nkhani zongofuna m'mashopamu, kwina kuthana ndi munthu kulikonse mmodzi. anthu For example, akuzunzika motakakambirana koopsa. nkhani zokweza And masalari, that is why akupititsa nkhani ya age mukawaona bill anthu limit. akulira, Tikhale limodzi musadabwe pano anthu pa Nyasa Voice akulira Box chifukwa kuti cha ndivoti ya mmene Bon zinthu Kalindo zilili alibweretsera muno chani lero m'Malawi. pa 6 And March parliament 2025, tikunena ndipo panopa akamaliza mutiuza ikusiriza maganizo anu in the comment ntchito section below imene pompano akufuna pa Nyasa Voice kugwira Box. Session. The DC kupitirira ndi chilungamo kuwayimirira Malawi. Dzulo tinangoyamba nkhani ya ma mobile operators, network providers, khalidwe lawo limene akuchita kuzunza Amalawi muno Malawi, kuwabera ndalama zawo, kutenga masiku ambiri osawathandiza, kumangowauza kuti "Ah, tidikirireni, tikufufuza, tikukukonzerani ndalama zanu." And this is a very very bad behavior when it comes to mobile banking. Anthu ambiri akuzunzika kwambiri, and mkatikati mwa mobile banking mo tikafufuzamo, anthu ena amene akuzunzika kwambiri ndi awo amatchedwa kuti ma agent. Ena anu mukhoza kumangomuona agent ali mu chinyumba chokongola, koma osaziwa mavuto amene akukumana nawo. Anthu awawa a TNM komanso a Airtel akuzunza kwambiri anthu amene amatchedwa kuti ma agent. Mukanaziwa inu Amalawi ena inu simukudziwa, musamangosirira nyumba zija zikukongola ndi penti ya TNM kapena penti ya Airtel, koma anthu amene ajawo, ma agent aja, akuzunzika koopsa. Kuyang'ana ndalama imene amalandira ndi 1%, and 1% yoti amalandira yonse ikakhala ndalamayo from 0 to 150,000, ndiye kuti alandira 1%. Koma ndalamayo ikamakwera, let's say from 200,000 kupita uko, ndiye kutinso 1% ija imasika. And that is why maagent ambiri mwa iwo sakutukuka. Ena mwina ndi amene amapulumuka, mwina ndi azimayi, amakhoza kupezako mwayi wa banja kapena zibwenzi, koma akangofika amuna awawa, sakunamizeni Amalawi, mobile banking ikuzunza anthu koopsa. Anthu amene ajawo tikaatenga saizi ya amene akhalira anzawo kunja, tikayenda maiko akunja, timaona maagent ambiri akutukuka, but not in Malawi. Government yathu is not even taking mbali kufuna kuwathandiza anthu amenewa. So kairo tili ndi ma members of parliament who cannot consider this business to be viable business by bringing in malamulo kuzera ku parliament amene angamuthandize munthu amene amatchedwa kuti agent. Agent ngati sapanga madiru, ngati sapanga ka business kena pompo, ndiye kuti iyeyo basi azathera momo. So tinayenera tidziwe kunena kuti awa opanga za mafoniwa akuzunzanso anthu. Mwina ena simukuziwa, akuzunza anthu. And business imene chamuione yachuluka kwambiri ma agent iyi, ndi osakhala kuti chani, kuti amapezamo ndalama, koma kusowa zochita malinga ndi boma ilili la Chakwera, boma losokonekera koopsa. Ngakhale olo anzache amene amapemphera nawo ku Assemblies akumusasa, and that is why over the years simuzaona a Assemblies of God akupita ndikukacheza ndi Chakwera. Ngati amapitako, samapitako ngati chalichi, amapitako ngati anthu amene ali azinzache, chifukwa ngatinso kuli mpingo umene unawonongedwa ndi Chakwera amene waliwonongera zikoli, ndiye ndi wa Assemblies of God, mpingo wa Assemblies of God. That is why sumalankhula ma statement okhuza ndi iye uja. Nkhanza zimenezi akupanga Amalawi Zichakwerazi sikuti anaziyambira lero, anaziyambira pakale. So timafuna tikuzuzuleni inuyo ma services providers kunena kuti munayenera kuchita consider ndi mmene ziko lawonongekeramo ndi mmene kwacha ilili, munayenera kumuchita consider agent. Agent ngati akufuna kupeza ndalama zambiri, ndiye kuti ngati munthu wabweretsa 500,000, amamuwuza kuti ayidule ka 4, ayidule katatu. Koma kungoyidula yonseija kamodzi ndi kamodzi, ndiye kuti kumeneko ma 1% aja amakhala osikiratu kwambiri. Munayenera muganizire. And ena amene akuyenera kuganizira anthu awo ogwira ntchito ndi amwenye komanso Maburundi. Mwina Maburundi pang'ono amachita consider, koma amwenye akuzunzanso anthu kwambiri, Amalawi. No wonder anthu aja anapanga ma demonstrations kupita ku Parliament ndi cholinga kuti akakwezeredwe malipiro awo. Inu simungakhulupirire kuti malipiro a munthu amene amagwira ntchito kwa amwenye ndi 60,000. 60,000 munthu akalipire renti, 60,000 munthu akagulepo chimanga, 60,000 munthu apitise ana ku sukulu, 60,000 ayang'anire zonse zapabanja, ama extended families. Lero tikunena pano, anthu ambiri antawoni anasiya kupita kwawo kumuzi kukacheza. Sizili ngati zakale zija kumanena kuti ati achimwene akutawoni, asisi akutawoni abwera lero. Ayi, lero ndi pamene katundu malo mochoka kutawoni, mabredi kukasiya kumuzi, lero ndi akumuzi aja akutengano zinthu kukamusiyira mwana mtawoni. Zinthu zinasintha kwambiri, Amalawi akuzunzika koopsa. So kairo tili ndi boma limene mitu yawo onse amene president, ma ministers, pa members of parliament, mitu yawo sikuyenda bwino, chifukwa amene aja ndi amene anayenera kumachita kumapanga malamulo, kuwauza amwenye, kuwauza ma businessmen kunena kuti kuMalawi kunoko ngati mukufuna kuti mupange business, mitengo yolipirira anthu yoyambirira ndi iyi, ma salaries. Koma amakhonza kubweratu kunoko tu azungu. Azungu amakhonza kubwera kunoko kuti ampase munthu salary, koma boma limalesa. Amanena kuti yayi, mukampasa salary imeneyi ndiye kuti boma anthu awo ujeni, dziko lino anthu awukira. Sikuti ati zimenezizi amangopangatu amwenyewa yaya, amapangisanso ndi aboma, because aboma ambiri ndi anthu okuba kwambiri, anthu a corruption. Amangoganizira za iwowo. Akubomako amangoganizira za iwowo. Akaona kuti akulandira ndalama basi, and instead of bringing in a conducive environment in terms of ma salaries, amene wawa aboma awa ndi amene akukhomereranso Amalawi. So tikukhala mu dziko limene aboma sakutengapo china chilichonse. Aboma alibe nafe ntchito ngati anthu andale amakhala nafe ntchito. Amakhala nafe ntchito nthawi ya kampeni kufuna mavoti. Koma chilungamo chake nchonena kuti onse amene akugwira ntchito kuma hardware, mashopo a amwenye, kwina kulikonse, anthu akuzunzika koopsa. And that is why mukawaona anthu akulira, musadabwe. Anthu akulira chifukwa cha mmene zinthu zilili muno mMalawi. And parliament tikunena panopa ikusiriza ntchito imene akufuna kugwira. Session imene iyi parliament isekedwa. Ngati malamulo amene asapangidwa, ndiye kuti Amalawi be azapitirira kukhala pa mavuto, Amalawi azapitirirabe kulira. Koma ayi ndithu, zimene akutengera ku parliament ati ndi age bill, imeneyo ndi imene yadya moto. Malo mokuti apange malamulo okomera ziko, apange malamulo osakhala omuchita target munthu, akupanga lamulo lomuchita target munthu chifukwa chokuti mwina akumuopa. Nkhanza zokhazokha mu ulamuliro umene uwu waChakwera. And ineyo ndinakuwuzani inu mavenda, lero litapitani mucheni mma city, mukapeza kuti mashopu ama Chinese, amwenye aseka. Ndinakupasani warning kunena kuti kodi pakati pa inu ndi boma, amene akuyenera kupanga mitengo ndi ndani? Inuyo siku lija mmakhala m'magulu kumapanga mitengo yokuti ati muzikagula mabero mwa ma Chinese, ndikuwuzana kuti ayi, tikayigula 80,000, iyi tizikayigula 150. Mukuyiwalira kunena kuti ndalama zimene amapangira, amagulira maberozo sizaboma. Makobiriwo anali ache, ma US dollar anali ache. Lero ndiye boma likakunamizeni kuti apangani magulu anu mupange mitengo, malo kuti iwo akanayitengera nkhani ku parliament. Mmene anthu aja amunapita kumene kujako ngati mavenda, akanayitengera nkhani ija kupita nayo mparliament, both sides akakambirane. Koma iwo anakuwuzani kuti ati kutapirani madola. Musadandaule. Komanso tiyauza amwenye akusisireni zinthu, tiyauza ma Chinese asise mabero. Akuyiwalira kunena kuti nawonso anthu aja pobwera kuchokera kwawoko anabwera kuno kuti azipanga mabizinesi, azipeza ma profit. Lero mwapangira mitengo, ndeyetu aseka mashopu awo. Ichi ndi chiyambi cha mavuto, chifukwa onse amene amadalira kugwira ntchito kumeneko, ngakhale amalandira ndalama zonyenyeka, ndiye kuti zinthu zavuta m'mabanja mwawo, ntchito zawo zatha. Aseka mashopu awo kufuna kuti boma aawuze kuti kodi kusisa kumene tikusisaku, ndalama ya pamwambayi muti muzitipasa ndinu, kapena mashopuwa ndi achakwera ndi ambuyanu ochokera kwanu kumalepo? Zimenezozo ndi zimene zibwerese mavuto ambiri a economy muno mMalawi. Ndiye kuti zinthu zikupitirirabe, zipitirirabe kukwera, zinthu zikhalabe worse muno mMalawi. Chifukwa chake kubomako kulibe kwa anthu anzeru amene saganiza, ndipo even ma institutions ya boma akuzunzika koopsa padakali pano. Patapitani ku Mzuzu Government Secondary School, achita kutengeratu wamkulu wa zamaphunziro ku Mzuzuko, ku Northern Region ko, kuyitana ma headmasters a masukulu onse kukapita ku msonkhano ku Katoto ndi kukagwirizana, kuwapempha kunena kuti muzitipasa ndalama zokuti tizithandizira Mzuzu Government. Ndalama zonse zadyedwa, even ORT kulibeko. Ma dais ndi awo akumangoba makobiri pena paliponse chifukwa cha chiwewe chochokera kumwambako, kuntundako. Usogoleri wovuta kwambiri, usogoleri umene ulibe masomphenya. Andinu Amalawi mukuyenera musamale. Zili ndi inuyo, mubwerezenso zimenezi, muzibwereze izizizi, muzalira, muzalira. Makamaka apolisi ndi amene ene ali pasogolo kumafuna ati kumakhala nawo side yomafuna kumabera mavoti. Ndinu anthu omvesa chisoni. And ngati kuli anthu ena omvesa chisoni kwambiri ndi apolisi, kumbali kuchokera ku nyumba zawo zogona, salary yawo, uniform yawo ndi apolisi, koma muli jigiri jigiri jigiriba kumanyamula anyamata opanga za nkhanza, zigawenga za MCP, kumapasa ma uniform kuti azivala, kumabakira boma, mukuyiwalira kuti muli ndi ma families yanu kumuzi kwanuko amene akuzunzika koopsa. Kodi tunjala ikabwera kuno ku Malawi, mavuto akabwera kuno ku Malawi, sagwiratu a DPP okha, a AFORD, a UDF, sagwiratu a Malawiwo okhawo, agwira wina aliyense kuphatikiza wa MCP. So dziko lino likufunika kuti lipemphereredwere mwapadera. So kairo tili ndi mazibusa athu a fake amene angofuna ndalama. So kairo tili ndi ati khaya paki imene inakonzedwa kuti izitha kulankhulapo zina ndi zina zimene zikuwakhuza Amalawi, koma iwo chimene akuziwa ndikupita ndikukakumana ndi president ndikumakangodya kumene kujako mapwemvupwemvu, kuba makobiri, kupasana ma contract, kupasana zinthu, kulanda malo a enyake. And iyi yolanda maloyi mukuyenera musamale nayo kwambiri. Mungakafikeni so size yokalanda malo akwasendeza nzache wasendeza, kuwalanda ndithu malo ananthambwe, malo okuti ali ndi injunction, komanso malo onso ali ndi lease, ndikuwatenga anyamatanu. Koma ndiye mwathamangatu kwambiri, mwathamanga ziko limu, mwafuna china chilichonse chikhale chanu. Komatu ziko ilili mukapusa, kamene tikapusa Amalawi, ziko ilili kudzachitika nkhondo, kuyambika civil war, chifukwa sizoona mmene alili minister akalamule anyamata a MCP kuti pitani ku GTP kwa Manani, mpite kwa ananthambwe mukalande malo ndikuononga katundu wa anthu kumene kujako. This is a war, and even president anayenera kutenga action immediately kuwachita tame anyamata, anyamata awawawa a MCP. Wangati simuwachita tame, m'Malawi muno muchitika zinthu zoopsa, chifukwa sizoona kuti malo azikangobedwa, malo azikangotengedwa chisawawa. And akuyambisa kupanga chisawawa cha malo ndi ma ministers. Ma ministers a mu MCP akumachita kulanda malo even mu Area 25, mmalo a ana amasiye. Muli ndi mphamvu tu zambiri, komatu uziwani kuti analiko anzanu analinso ndi mphamvu kopsa m'maboma ena apitamo, koma sanapange behavior imene akupanga ma ministers a MCP komanso achinyamata amene somano pakali pano ndi amphamvu kuposa army, ndi amphamvu kuposa apolisi. Izizizi mukuziyang'anira izi, siku lina muzaziona ndipo muzakumbukira zimene ndikukuwuzanizi. Amalawi, mukazisiyirira izi, mukazisiyirira izizi, ngati mmangomva nkhondo, muzayiona nkhondo ikubwera kuno ku Malawi. Ndanena, ndanena. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.